Nalitum along isramaka dota haiji mine lapen kavelang tum pulute nalitum prabjin pen apply ikon lapen pini la so video long nalitum panang ke than ponji labangki isramakat koson si ka apply nang ji lapen ale ko pc ke long ji lapen documents ko ppia son si ke nang ji ma la so puthak si nalitum apan la so video long nang than pachini ponik po penangan nili fan subscriber atum nang ki pudo isramakat aputhak stami isi video na 1p tu tha pusini li puthot la so video bang nalitum pan nang 1p iglo la pen nalitum la so youtube channel la longjong si nang ka homri milang pulte ka chingon pen nalitum subscribe igon la pen video nalitum share ponigon tangte non pathiek pen koson si isramakat ka apply ning ji la pen apply date pen api ale ko pc ke long ji la pen hola isramakat ke do tang atum stami ko pp ale sinon ke long lang ma la pen ke long ji ma la so puthak detail salam na so video long nalitum pan nang than pachini ponik po tane non pathiek pen chethan polona isram card apply la pen benefit mate alle la pen documents ko pp sinang ji la pen koson si ka apply ning ji la so details le la pen isram card la bangke government intentive ministry of labor la pen employment atum si la bang so isram card la bangke alang li tumahin pen si paklang poniklo lapen isram card copy falo pulo tangte labangke isi national database lapen identity card workers lapen dagnali tum 12 digit UAN mate universal account number nali tum long exi mate so card long labangke doje rasela bangso isram card labangke jongse nali tum apply dun pulo tangte alang litum la national database long bangke nalitum data bangke alang litum long do ikpo la penalitum 12 digit nalitum la universal account number la bangke nalitum je long ikpo la pen eligibility la bangke komatum siki jog dun long jimba ka apply dun long jima la bangke nili non nalitum hanan than pechini ponikpo Anibang hajara ka chudon na tum lapen han hajat ka chujor tum lapen self employment home basis workers matela hem ki kim matum labor atum especially lalo la hajara ka chudon la labor atum sila bangso akad afan bangke apply don long po lapen arta bangke 16 pen 59 anarta tumangke la soli bangke alang litum long donik po jong sinali tum EPFO la pen ESIC NPS la hai long jong si nalitum amendo plote la bangke isram akadali bangke nalitum long don delo la pen la bangso isram card ka apply je apan documents ko PPS on si kenang jima la tanili no nalitum manang than pechini ponik po nalitum no Aadhaar card donang ji lapen Aadhaar card pen killing a mobile number lata nalitum long donang po lapen nalitum la bank account details lata nalitum nang ji lapen IFSC code stam nang ikpo lapen basis personal details amen address lapen occupation lapen kapre ka sonda ka fill up donang ji bangke kenang sotlo la details nalitum nang ikpo lapen koson sinalitum ke apply nang jima pelotangte la isram official website long nalitum damnang po isram.gov.in na so website long hoda nalitum cell registration po option long exi la pen cell registration option long hoda nalitum bernang po la pen nalitum Aadhaar pen killing a mobile number nalitum bernang po la pen OTP dam exi hola so OTP ba nalitum fill up nang po la pen Aadhaar number bernang po la pen puthot Aadhaar number stame Aadhaar long killing mobile number long puthot Aadhaar OTP bang damik po lapen OTP fill up iglo pulo tangte nalitum da form bang chingpu ikpo personal details nalitum fill up dan po bank accounts lapen ko PSIC ke claim lahai details nalitum fill up thai bana fi final nalitum submit na po submit dat lo pulo tangte nalitum card la bangke download long ikpo lapen offline sebate CSC long dong se nalitum apply damji pulo hodak stami nalitum damtame hodak alang litum na apply don ikpo lapen puthot non bangke ale puthak da ison soni ale nalitum labang so isram card dong sedulo pulte nalitum long don ikpo ko PPL sinalitum long don exima pension benefit nalitum long ji pension labangke PMSYM pulabang so pension amen bangke isram card dolo pulte nalitum labang so pension funds tami apply don long ikpo lapen
nalitum arta jong se 60 an pleng lo pulote acheklo jonwang nalitum suri thoma tangka labangke long don ikpo lapela sakar dolo pulote nalitum insurance tame long igji koson si nalitum labang so insurance ke long jima pulo tangte jong se hala isram card semarvek abang phi jong si by chance accident pen chilot pulo tangte mate fully disability fully mane thurun epin agria king ekdam haino lap ba hong hap lap jola tum pulo tangte alang litum dak insurance labang ki 2 lakhs analang litum long don ikpo lapen partial disability mate kupine aking isi example of anlo labang ke aking isi avedet ba ari isi avedet alang litum pulte labang ke 1 lakh an atangka long ikpo mate laging si long ikpo jong si jong se hala accidental pen jong se by chance chilot put ajat pele this tame chonglos tame chilot put da nominee ki pi tum sila bang so ale matela bang so form ka fill up hod la isram card ka apply ho jong se komane nominee amen jong se add pon pulte hala si benefit mate ale bang ke long don ikpo laben benefit la bang ke la sono na letum la UNA number long ikpo universal account number la bang ke 12 digit la pen welfare service lo welfare service safanlo lapen nalitum isram card do pulte access to job opportunities training lapen government scheme la istamin nalitum long don ekpo lahai ka apply ji apana litum la isram card a website long lang po la dak pension nalitum jobs tame apply long exi lapen copy pine nalitum jong se training ka char liji hulete hodas tame nalitum apply do nang po lapen training tame nalitum char lidun long ekpo lapen government schemes tame akiminang klang lo pulte la so isram a website long se azad details tame long ekpo la dak pension nalitum apply do nang ekpo lapen nalitum registration date pen afi download jong se akar download ji afan pulotang te puthot nalitum UNA number pen tame nalitum login pon ikme kalte mobile number pen tame meji lapen aadhar card pen tame nalitum login pon melo lapen check status or payments view portal or helpline 14434 nalitum copy ni a payment lahai jong se government hin penang le putal hai status nalitum ka chelang je afan tame isram a portal mate labang so isram a website long da pen tame nalitum lang da mikme kali pulte lada ke pipon 14434 labang so a number long call pen tame nalitum details ason labang ke arju mail lapen update details jong senalitum ko pipinia son puthot update thulang pulotang te nalitum te bohet CSC center long da tame update pon ikmi kali pulte nalitum labang so isram card isram a website mate labang so portal long wang pen tame nalitum update pon ikmi lapen important notes labang ke nili nalitum han nang than pachini pon ikpo jong se nalito mina apply ji pulte dak pang ke free of cost sikai sita pinang ne kasi nang nalitum jong se nani CSC center lapen kapre dim jong se apply dam pulte dak bang ke alang litum service charge labang ke nalitum pinang kokta thekji lapen jong se nalitum apply ji pulte aadhar card long kilinga mobile number labang ke active nang ji lapen dowek nang ji lapen bank account tame labang so details tame nalitum active ho ya bank account nang ji lapen aadhar card pen kiling tang a bank account nang ekpo lapen kapre son jong se nalitum isram card details jong se arjung tung putla so a number da ke people on nalitum na screen long thaglong ji so number long call pen tame nalitum details lambang ke arju pon ekmel lapen puthot nalitum dak thaglong ji special update for Assam non-special update dak kelong pon ateng pulotang te the Assam government has Assam government hin best tame suri si chiklo jon ki PG pusi dak update bang ki pipos tame command to penny pipon ji labang ke puthek thila tame labang so tangka labang ke pipon ikbek po jong senalitum isram card avelang pulotang te prabjin penalitum apply ikon lapen isram card ki do tang atum stami ke apply tang arji ding ulo ningkan hini ningkan thom lo pulte nalitum batai si isram card a website long wang pen nalitum eson sonia details nalitum update iknang po mate update nang po jolalo lapen jong se nalitum isram card apply ji pulote nalitum ina jong se apply te free of cost sikai sita tangka labang ke pinang nelo jong se nani apply ji pulotang te nalitum pharoi si ba pharoini ba pharothom nalitum pinang kokta thekji lapen documents kinang ji ason labang kenane tumlong ajat documents tenang ne aadhar card pen bank account nang ji tame hala aadhar card pen kiling a mobile number lag pangke duwek nang po lapen
bank account stami Aadhaar card pen kiling tang a bank account nangik po lapen labang so Islam card ali labang kenali tum chini glo ko PPL sinali tum kilong ponji ma ladak pen kilong ponji nali tum pension scheme long pon exi lapen jong se accidental pulotang te lapen fully disability pulte alang li tum 2 lakhs an long pon ikpo lapen practical disability bate disability pu office tami alang li tum sabso choklem undam un jola tum mangke 1 lakh an long pon ikpo lapen in case hala ke apply back abang pu ba abang pi jong se chewa ik joi pulta lang le tum benefit an la bangke hala nominee kuma fansi pi ma la bangse long pon ikpo la pen na le tum dak pen UNA 12 digit numbers ta long pon exi welfare service apan la pen na le tum dak pen job opportunities ta long pon exi la pen training la pen government scheme ayo istami na le tum apply dun long ikpo jolalo kasi pini na le tum hana ki wan pi la bangke mate na ke than ponji la bangke la answer lo si pinangan telepon subscriber tum nang pudo Islam card puthak stame than pechini ponik tha pusi niliki dam tanga video long stame Islam card pen card puthak ni pinangan video se mari glo lai long tenili details son an bangke than pechini ponik lo stame puthot nili pinangan subscriber tum request ong sin nili la sob video stame nang wan piglo si domi thak me kado kavi car british 2.0 YouTube channel long kelang ara do ana fan stame nilin pin cardom